Фарнон бадзурӕт Иры дзыллӕ ӕмӕ ма нӕм чидӕриддӕр а дунейыл кӕсы, уыдон се ппӕт дӕр. Абон та уӕм ногӕй программӕ Дӕ дзыхыл ма хӕц ис уазӕгуаты. Мах кусӕм, мах уарзӕм ӕмӕ мах аргъ кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Курӕм, цӕмӕй ахӕм хъуыдыйыл хӕст уой, чидӕриддӕр нын ӕвдисӕн вӕййы, уыдон дӕр. Абон нӕм уазӕгуаты сты аивады кусджытӕ. Сӕ курдиатӕн сын Иры дзыллӕ рагӕй аргъ кӕнынц. Стӕй канд Иры дзыллӕ та цӕмӕн, кӕмдӕриддӕр сӕ фехъуыстой, уым сын кӕддӕриддӕр саразынц тыхджын къухӕмдзӕгъд. Фӕлӕ, дам, 100 хатты фехъусынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у. Ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕз мӕ хъуамӕ атагъд кӕнон, уымӕн сӕм кӕсын ӕмӕ уартӕ уым кӕцӕйдӕр фӕсаууонӕй мӕм сӕ цӕстытӕ ныццавтой. Ӕвӕццӕгӕн сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ туг сцырын уа. Цӕмӕ ма лӕууӕм уӕдӕ? Ӕппындӕр ницӕмӕ. Ме куыд загътон, абон нӕм уазӕгуаты сты аивады кусджытӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ нӕмттӕ зӕгъыны афон дӕр ӕрцыд. Уыдон та сты Хуытыгаты Маринӕ, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг, зарӕггӕнӕг, адӕмы зӕрдӕтӕм йӕ курдиаты цӕхӕрӕй фӕндаг чи ссардта, стӕй канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕй дӕр ахӕм адӕймаг. Маринӕ, дӕ изӕр хорз, гайддӕр ма нӕм саккаг кодтай. Дзӕбӕх ут, уӕ изӕр хорз уӕд. Нӕ иннӕ архайӕг Джимиты Артур, артист, зарӕггӕнӕг, йӕ хъӕлӕс ын чи нӕ зоны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймагмӕ нӕ разындзӕн. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уый фӕстӕдӕр бамбардзыстут, уымӕн ӕмӕ сӕ мах аивады кусджыты абон ардыгӕй нӕ ауадздзыстӕм, цӕмӕй сӕ курдиат махӕн ма балӕвар кӕной. Ӕнӕ уымӕй, Артур, гас нӕм цуды дӕр. Дзӕбӕх ут мӕ уыл хъӕлдзӕг изӕртӕ кӕнӕд. Стыр бузныг дын ӕмӕ ма фӕнысан кӕндзынӕн уый, сӕ дыууӕ дӕр сты ансамбль Хъуыбадыйы архайджытӕ, зонут сӕ. Уӕдӕ райдыдтам. Марина, Артур, истӕмӕй тыхсут? Ницӕмӕй ӕппындӕр. Дарддӕр ма уыцы дзуапп тынг арӕх нӕ фехъусӕм, мӕн мын уый мӕ зӕрдӕ ӕлхӕны. Фӕлӕ ма бацамондзынӕн, тӕрхон сын чи кӕндзӕн, уый дӕр. Фӕткмӕ гӕсгӕ Куыдзойты Анжелӕ, филологон наукӕты кандидат, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвар. Анжела, дӕ изӕр та хорз дӕуӕн дӕр, ӕгайтдӕр та нӕм сӕмбӕлдтӕ бузныг дын. Бузныг. Райдайӕм уӕдӕ, цӕмӕ ма лӕууӕм? Ӕппындӕр ницӕмӕ. Нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд ахӕм уыдзӕнис. Хъуамӕ сымах ныртӕккӕ куыд загътон, афтӕмӕй уӕ адӕм зонынц, фӕлӕ цы нӕ вӕййы, уӕд та ма уӕм исты сусӕгдзинӕдтӕ аззади ӕмӕ ма уӕ зӕгъын кӕй фӕнды. Ӕмӕ уыцы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынӕн абон сымахӕн бар ис. Табуафси, Маринӕ, хъусӕм дӕм. А дунемӕ абоны онг цавӕр къахдзӕфтӕ кодтай, уый тыххӕй табуафси? Райгуырдтӕн музыкалон бинонты хсӕн, афтӕ зӕгъӕн и. Мӕ мад Мыстулаты Иринӕ, мӕ фыд Хуытыгаты Хъазыбег. Скъола фӕдӕн горӕты. Мӕ чысылы азтӕ арвыстон Ӕрыдоны, уый тыххӕй ма мӕ мад у ӕрыдойнаг ӕмӕ ӕдзухдӕр гастрольтӕ уыди мӕ йӕ мадмӕ арвыста мӕ уым фӕцардтӕн бирӕ азты ӕмӕ мӕхи ӕрыдойнагыл дӕр нымайын. Скъола фӕдӕн, уый фӕстӕ бацыдтӕн уӕды рӕстӕджы тынг диссаджы факультетыл нымад уыди, уый уыди историкон факультет. Бацыдтӕн уыцы факультетмӕ, уый дӕр фӕдӕн ӕмӕ ма йемӕ иумӕ ахуыр кодтон аивӕдты училищейы дӕр. Уый дӕр фӕдӕн. Уый фӕстӕ та ма нӕхи университеты аивӕдты факультеты байгом кодтой уыцы рӕстӕг ахӕм хайад, музыкалон инструментты хайад. Мӕ уым дӕр фӕдӕн. Уый уыди, афтӕ зӕгъын, мӕ бон у консерваторийы ӕмвӕзадыл. О, афтӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ Гӕздӕнты Булат бакодта йӕ оркестрмӕ солисткӕйӕ, фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Мӕ уӕдӕй рынмӕ мӕнӕ ацы бонты онг кусын Гӕздӕнты Булаты оркестры солисткӕйӕ. Стыр бузныг, Маринӕ, фӕлӕ ма алы архайӕгмӕ дӕр раттын уыцы иу фарст. Зӕгъӕм, аивады фӕндаг куы нӕ уыдаид, уӕд та цы историон факультет загътай, ӕвӕццӕгӕн... Ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕндагыл ацыдаин уӕдӕ. Уый дӕр дын цымыдисаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бацыдтӕн факультетмӕ, историкон факультетмӕ, фӕлӕ Гӕздӕнты Булат афтӕ иууылдӕрӕй дзырдтон иннӕ программӕйы, афтӕ ныллӕууыди ӕмӕ загъта, бацӕуын мӕ хъӕуы аивӕдты училищемӕ. Артур, дӕ рад ӕрхӕццӕ, табуафси хъусӕм дӕм. Райгуырдтӕн ирон хӕдзары, Иры хъӕуы. Уый фӕстӕ каст фӕдӕн Къостайы номыл 13-ӕм скъолайы. Уым дӕр дӕр аивады цыдӕр къӕпхӕнтӕ уыдис. Цыдӕртӕ равдыстай, нӕ? Стӕй уӕд кӕцыдӕр азты Хадыхъаты Аллӕ, Моргуаты Сослан, мӕ хорз хӕлар, мӕ хорз ӕмбал, уыимӕ ныффыстам фыццаг зарӕг Ах, любовь, зӕгъгӕ. Кинонывӕй. Кинонывӕй. Уый мӕнӕ не ппӕт дӕр кӕй зонӕм, уыцы кинонывӕй. О. Ӕмӕ уӕд райдыдтам кусын, стӕй уӕд уыдис дыккаг зарӕг дӕр, ӕртыккаг зарӕг дӕр. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн аивӕдты училищемӕ, кӕфтыты къорды ахуырдзау сдӕн. Ахуырдзау сдӕн. Уым дӕр фӕдӕн уыцы аивӕдты училище. Ӕмӕ уый фӕстӕ уже иугай-дыгай нӕ зарджытӕ фыссын райдыдтам Маринӕимӕ дӕр, Кокойты Аллӕимӕ дӕр, Хадыхъаты Аллӕимӕ дӕр, Дзуццаты Сосланимӕ дӕр. Бирӕ ис фӕндырдзӕгъдджытӕ, кӕцытимӕ царды мидӕг сбастам нӕхи аивады мидӕг. Дӕу дӕр фӕрсын уӕдӕ уымӕй, Артур. Зӕгъӕм, аивад нӕ уӕд та цы? Ӕвӕццӕгӕн, аразӕджы дӕсныйад. Уый дын и. Зарын ӕмӕ арӕзтад мӕнмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ тынг дард сты. Чи нын фӕзӕгъы мӕнӕ троллейбусы шофырӕй фӕндыди, кӕй дзы дохтыр фӕндыди, фӕлӕ нӕм аразӕг нӕма уыди. Йӕ хъуыдытӕ арӕзтадимӕ баст кӕмӕн уыдысты, ахӕм. Бузныг, Артур, дӕ радзырдӕй ӕгайтдӕр ма нын дӕхи тыххӕй базонын кодтай, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, цыма йе тӕрсгӕ кӕныс, йе фсӕрмы кӕныс. Нӕ? Тӕрсгӕ ницӕмӕй кӕнын, ӕфсӕрмы цӕуыннӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдидзынӕн ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕртӕккӕ мах уӕ туг сцырын кӕндзыстӕм иу чысыл, цӕмӕй фӕныфсджындӕр уат. Цы цӕстӕй кӕсут, уымӕ? Бафӕлварӕм. Ӕмӕ уӕдӕ. Фӕлӕ уал ӕппӕты фыццаг бахатдзынӕн нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ, табуафси, Куыдзойты Анжела, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты минӕвар, филологон наукӕты кандидат. Анжела, байхъуыстай нӕ архайджытӕм абон ӕмӕ табуафси дӕ зӕгъинӕгтӕ. Байхъуыстон, Юра, байхъуыстон. Мӕн ацы ерысӕй тынгдӕр ӕвӕццӕг ӕмӕ зӕрдӕмӕ ницы фӕцӕуы. Уӕддӕр та ӕрдз афтӕ сарӕзта ӕмӕ сылгоймаг цымыдис нӕ вӕййы. Мӕнӕ Габуты Жаннӕйы монолоджы куыд у, чи, цы, куыд, кӕм, цӕмӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр, ӕмӕ цӕмӕндӕр хъусынтыл фӕдӕн. Темӕ Маринӕ афтӕ куы загъта, историон факультетмӕ бацыдис, стӕй та вот аивады фӕндагыл, стӕй та фӕстӕмӕ раздӕхти уӕддӕр та Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, аивӕдты факультетмӕ. Уӕд мын мӕ зӕрдӕ балхӕдта, цы Стӕй ахуыргӕнӕг дӕн, уый дӕр охмӕ, уӕд мӕ ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзау. Легендарон директор кӕм ис, Биты Иринӕ, уым уроктӕй чи алыгъдис ӕмӕ актон залы зарджытӕ чи кодта, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ балтӕ уыдзысты къаддӕр. Маринӕ уал уӕндон къахдзӕф акодта размӕ дыууӕ балы Маринӕйӕн ӕмӕ иу бал Артурӕн. Ӕппындӕр ма тыхсгӕ ма кӕ, Артур, нырма дын ис фадат. Тох разӕй. О, тох разӕй. Маринӕйы ӕмрӕнхъыл ӕрлӕууынӕн дын нырма фадат ис ӕмӕ бацархай. Маринӕ, бузныг, ӕгайтдӕр ма фӕразӕй дӕ. Мах ныртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Ма нӕ ныууадзут иунӕгӕй, уымӕн ӕмӕ уыдзӕнис тынг цымыдисаг программӕ. Мӕнӕ та стӕм фӕстӕмӕ нӕ уарзон студийы ӕмӕ ӕртӕккӕ бавналдзыстӕм мах дыккаг хӕслӕвӕрдмӕ. Артур, Маринӕ, цы уӕ бакӕнын хъӕудзӕн? Мах уын равдисдзыстӕм цавӕрдӕр видеоӕрмӕджытӕ. Куы сӕ фенат, уӕд ӕй бамбардзыстут, уе ппӕт дӕр ӕй зонут. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ сымах цы репликӕтӕ хъусат, уыдон тӕлмац кӕнат ирон ӕвзагмӕ. Куыд сӕ хъусат, афтӕ. Артурӕн цӕмӕй йӕ туг гыццыл скуса, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕртӕккӕ мах Артурӕй райдайдзыстӕм. Табуафси нӕ режиссертӕ фыццаг уал Артуры фрагмент. Передохнем. Баулӕфӕм уал. В горле пересохло. Мӕ хъуыр бахус и. Несмотря ни на что, сегодняшний день для всех нас оказался счастливым. Как? Ницӕмӕ гӕсгӕ Святому Георгию нӕ было абоны угодно, бон чтобы я направил машину вправо, на ӕрцыдис ворота, дзӕбӕхӕй. а не влево. Хорз ӕмӕ мӕ машинӕ рахизыдӕрӕм Что бы со всеми арвыстон. вами было, если бы вы оказались в пропасти? Ердӕм ӕй галиуырдӕм куы арвыстаин, уӕд дам ахъуыды кӕнут, цы рцыдаид, уый. За беса. За меня. Спасибо, Сербин. А? А? Моя нога! Ай, мӕ къах А посему в честь святого Георгия мы должны отметить это событие. Йемӕ, дам, уый тыххӕй Уастырджийӕн хъуамӕ бакувӕм. Мне кажется, что погреб лучше всего делать здесь. Ердам хъуамӕ хӕцы уӕрм скӕнӕм мӕнӕ хӕцы бынаты. Нет, здесь не годится. Ам, дам, нӕ бӕззы. А если здесь? Уӕд та, дам, мӕнӕ хӕцы бынаты. Тут, пожалуй, ничего. Тогда за дело. Динамит есть? Взорвем пару шашек, и погреб готов. Артур кино. Я и в горах взорвал столько, что дай бог мне прожить еще столько дней. А ну-ка, Цалдӕр тащи вот шашкӕй ту бочку. рӕмудзӕм ӕмӕ, дам, уыдзӕни Не хорз. трогай. Это мужское Ма дӕм дело. ӕвнал. А я кто? А ты? Ты двоечник. Ай, дам, лӕджы хъуыддаг. Послушай, а не разнесет ли? А это для чего? Направленный взрыв, понял? Ай, дам, цӕмӕн хъӕуы, фӕлӕ направленный взрыв кӕцӕй. Дядя Сардион, давай сейчас бабахнем. Я тебя бабахну! Сардион, мала, к столу! Артур ам дӕ? Ам дӕн мӕнӕ киномӕ кӕсын. Подойди к бочке. Кӕсынтыл фӕци. Ӕртӕккӕ срӕмудздзӕн. Потом взорвем. Ахицӕн и нӕ кинонывы скъуыддзаг, Артур, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыма киномӕ тынгдӕр кӕсыныл фӕдӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Зонын, дам, ын алы ныхас дӕр йӕхӕдӕг ӕм кӕсыныл схӕцыди. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр нӕ уарзон актерты курдиатӕн ӕвдисӕн у. Цы, цы, нӕ абон архайджыты цы кӕнын хъӕуы, уый нӕ, фӕлӕ сын сӕ аивадмӕ кӕсыныл фесты. Бузныг дын, Артур. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ афон у Маринӕйы фӕлварӕнмӕ рахизын. Маринӕ киноныв нӕу, фӕлӕ дын цы бацӕттӕ кодтам, уый дӕр нӕм цымыдисаг кӕсы. Ӕмӕ табуафси нӕ режиссертӕй курӕг дӕн Маринӕйы скъуыддзаг. Недавно в такое происшествие попала. Ибон Еду на своей бахаудтӕн Тойоте иу с хъуыддаджы. ветерком, с открытым окном. Фӕцӕуын мӕ Притормозила на Тойотайы светофоре. гом рудзынгӕй. Рядом Светофоры «Шевроле». цур баурӕдтон. Мужичок сидит. Весь Мӕ из себя фарсмӕ такой довольный. «Шевроле» бады Смотрит иу на лӕг. меня. Мӕ мӕм кӕсы. Я ему говорю, Зын афтӕ. мужчина, осторожнее ездить надо. Хорз лӕг. Вы чуть не задели мое боковое Сабырдӕр зеркало. цу, мӕ кӕсӕн мын фӕцӕйсастай мӕ Сразу машинӕ. видно, купили права. Бӕрӕг у, праватӕ ӕлхӕнгӕ Че бакодтай уый. молчите-то? Он говорит, слова подбираю. А цӕмӕ дӕм хъусай лӕууыс, лӕг афтӕ зӕгъы. Мӕнӕ хъуыды кӕнын, цы дын зӕгъон. Цензурные. Рӕсугъд Вот ныхӕстӕй подобрал дын цы фразу зӕгъон. великого академика Павлова. Мозги не видны, но их отсутствие заметно. Академик Павловы загъдау, дам, бӕрӕг у, сӕрымагъз зынгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ бӕрӕг у, Я говорю, йӕ да. бынаты нӕй уый. Правильно говорят. У нас в России две проблемы – дураки и дороги. Раст там Он фӕзӕгъынц, парирует, Уӕрӕсейы ну, дураками дыууӕ у нас все больше прикидываются. Он, ӕвзӕр в хабарӕй сказках русских. фӕндӕгтӕ ӕмӕ Иванушка, как жениться, так царевич, как в армии, так дурачок. Когда армимӕ цӕуын куы фӕхъӕуы, уӕд Мне от ваших дурачок шуточек уже глаза режет, прощайте. И уехала на зеленый. На следующем светофоре мы опять рядом. Ацыдыстӕм. Он говорит, Иннӕ светофоры бын девушка, давайте та не будем фӕстӕмӕ ссориться. фембӕлдыстӕм. Тем более, что сегодня большой всенародный праздник. Пятница. Абон, дам, у бӕрӕгбон, майрӕмбон. А у нас с вами двойной праздник. Махан Потому что пока вы та мне грубили, я, кажется, дыууӕ успела в вас бӕрӕгбоны. влюбиться. И готов скоропостижно предложить вам руку и сердце. Я говорю, ой, Тызмӕгӕй, руку дам, и мӕм дзырдтай, сердце. мӕ, дам, дӕ Зачем мне этот бауарзтон. ваш суповой набор? Мӕ, дам, дӕ куринаг дӕн. И уехала на зеленый. На третьем светофоре он опять рядом подъезжает. Ӕртыккаг Говорит, светофорыл скажите та честно, вы меня фембӕлдыстӕм. ждали? Мӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕнхъӕлмӕ, дам, Я мӕм говорю, кастӕ. еще чего. Как говорила Белоснежка, держите меня семеро. Ӕндӕр, дам, ма цы, как Белоснежка куыд дзырдта, афтӕ уымӕ гӕсгӕ, дам, хӕцут мыл авдӕй. Бузныг, Марина, бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хӕслӕвӕрдимӕ куыддӕртӕй бакуыстам, ӕмӕ дзы цы рауади, уый ныртӕккӕ мах бафӕрсдзыстӕм, уартӕ нын йом аргъ чи кӕны, уымӕй. Табуафси, Анжела, хъусӕм та дӕм. Юра, басӕттыл. Джемиты Артуры фарста. Барӕй йын равзӕрста ахӕм скъуыддзаг. Паузӕтӕ бирӕ кӕм и дзырдтӕ гыццыл. Маринӕ та Степаненко стъӕлф нӕ, фӕлӕ къӕдзыг дӕр куы не вӕры. Фӕлӕ Маринӕ чи басӕтта, ахӕмтӕй нӕу. Артурӕн ницы зӕгъдзынӕн, тынг хорз, тынг бирӕ уарзы ацы киноныв, уый бӕрӕг у. Ӕрмӕст Артур ӕм нӕ фӕци кӕсынтыл, фӕлӕ ма ӕз дӕр ферох мӕ, Артуры тӕлмац кӕнын хъӕуы, ӕмӕ йӕм ӕз дӕр кӕсын райдыдтон. Афтӕмӕй сӕ дыууӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ацы хӕслӕвӕрд куыд сӕххӕст кодтой, ӕмӕ сын фӕйнӕ дыууӕ баллы. Ага. Бузныг. Абон нӕ тӕрхонгӕнӕг цыдӕр рӕдау зӕрдӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ куыд нӕ вӕййын кӕ? Иуӕй хатт мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма ӕз кӕй фарс фӕхӕцын, уымӕн барӕй цыдӕр къуыхцыдзинӕдтӕ фӕаразын. Ӕмӕ дыууӕ фарс дӕр хӕц. Афтӕ у. Хорз бацархайдзынӕн. Фӕлӕ Артур нырма Маринӕ ис разӕй. Разӕй Кӕд дӕ ныфс хӕссыс, уӕд размӕ. Мах ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм, нӕ архайджытӕ размӕ дарддӕр цавӕр хӕслӕвӕрдтимӕ цӕудзысты, уый уын зӕгъдзыстӕм. Дзырд уын радтон, ныртӕккӕ нӕ фӕстӕмӕ ардӕм хъӕуы ӕмӕ нӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрдӕй мах хъуамӕ нӕ архайджыты абон, куыд фӕзӕгъынц, бацырын кӕнӕм. Ӕртӕккӕ фендзыстӕм, бантысдзӕн нын уый ӕви нӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, Марина, Артур, мах уын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм хӕслӕвӕрд ахӕм хуызы ӕмӕ экраныл фӕзындзӕнис нымӕцонтӕ. Ӕмӕ райдайдзыстӕм кӕмӕй? Артурӕй. Артурӕй. Хорз, Артур дӕр уӕд. Артур, дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. Табуафси нӕ режиссертӕ Артуры нымӕц уал равдисут фыццаг. Мӕнӕ дын и Артур, ма уӕдӕ дӕ лӕгдзинад ӕмӕ дӕхӕдӕг. Дыууын ӕхсӕз миллиарды. Ага. Фараст. Цытӕ сты? Сӕдӕ. Фараст сӕдӕ нӕуӕдз. Дыууӕ миллионы. Ага. Ӕртӕсӕдӕ иу мины. Мины. Ӕвдай. Авд. Цытӕ сты? Ӕфсӕдӕ 45. Ага, фӕтыхыл стӕм. Бузныг дын. Ӕртӕккӕ ма уӕдӕ кӕс Маринӕ сӕ ӕртӕккӕ хсынӕнты хуызӕн куыд апырхытӕ кӕндзӕн уыцы нымӕцтӕ, уымӕ. Табуафси режиссертӕ дыккаг нымӕц Маринӕйӕн. Федтат? О, мӕнӕ цы гыццыл у. Иу дӕр нӕу ӕнӕхъӕнӕй. Ноль. Ноль, ноль ӕнӕхъӕнӕй. Авдсӕдӕйы. Авдсӕдӕ? Авдсӕдӕ фондз Минӕм? Мин ӕмхай. О, о, фӕтыхыл стӕм. Иу дӕр нӕу, фӕлӕ фӕтых стӕм. Нӕ дарддӕры нымӕц та хауы Артурмӕ. Хъусӕм дӕм. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕйы. Маринӕмӕ нӕхъӕнтӕй цы уыди? 37 ӕнӕхъӕнӕй. Ага. Ӕртӕ. Кӕцы йӕм хайы? Йӕ мин сӕдӕ хай. Мин нӕу. Сӕдӕ хай. Сӕдӕ? Йӕм. Йӕм. Сӕдӕ йӕм ома? Ермӕ ӕнӕхъӕнӕй зӕгъ. Ӕртын авдмӕ йӕ. 37 цы сты? Ӕнӕхъӕнӕй. Ӕнӕхъӕнӕй? О. Ӕмӕ йе ртӕйӕм сӕдӕ хай. Афтӕ дӕр фӕуд. Нымайӕм ӕй? Нымайӕм уыцы Ӕмӕ хорз. Нӕ дарддӕр нымӕц Маринӕйӕн табуафси, равдисут ма нын иннӕ. Мӕнӕ йӕ. Цыбыртӕ дӕ нӕ бафӕндыд, уый та даргъ нымӕц. Ӕхсай, ӕхсӕз. Цытӕ? Миллион. Миллионы. О. Ӕхсӕзсӕдӕй 63 мины. Ага. Цы сты? 66. О, акъуырдта йӕ. Кӕс-ма, кӕс-ма, Мӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цигантӕ, дам, сӕ катличчытӕ цас сты, уый нымайын зонынц, нӕ уый дам, сӕм куы бахатай, анымай ма, зӕгъгӕ, дам, нӕ зонӕм, зӕгъгӕ. Артуры нымӕц дарддӕр. Ӕхцатӕм ма цы райв. Мад ӕнцондӕр уыдзӕнис. Ӕвӕццӕгӕн сын иннӕ хатт ахӕм хӕслӕвӕрд ма нӕм куы ауӕдзы фӕстейы сомтӕ ныффысдзыстӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ, капечтӕ ӕмӕ сомтӕ. Куыд фӕрӕвдздӕр уаид хъуыддаг. Ӕмӕ 406 миллионы афтӕ уайынц. Значит, авды... Цытӕ сты? Минтӕ. О. Ӕмӕ тридцать та, это ӕртын. Ӕртын, о, цыма йын дӕ зӕрдыл уыд. Пар. Нӕ режиссертӕм курӕг хатын табуафси Маринӕйы дарддӕр нымӕц. 406 миллионы нӕ? Нӕ, ӕндӕр куы равдыстой. Афтыдтам ма сыл. Дыууӕ миллиарды. Ӕхсӕз сӕдӕйы. Фӕлӕуу. Ой. Нӕхъӕнӕй сӕ зӕгъ. А, ӕхсай. На, на, на. Ӕхсӕзсӕдӕ. Ӕхсӕзсӕдӕ. А. Ӕста. Ӕстай. Фараст. Фараст. Цытӕ сты? Миллионы. О. Милуаны. Ӕртӕ. Ӕртын. Ӕртӕсӕдӕ. Ӕртӕсӕдӕ. Ӕртын ӕртӕ. Цытӕ? Мины. О. Фондз. Фондз. Артуры иннӕ нымӕц табуафси. Фӕлӕ иннӕ ме скӕнын. Уый дӕу нӕу. Уый дӕу нӕу. Мӕнӕ цыбыртӕ дын. Дӕ цӕстыл ма йӕ фӕстейы дзы сомтӕ фысти, зӕгъгӕ. Астай. На, на, на. Аст. Астсӕдӕ. А, сӕдӕтӕ уыдон у. Астсӕдӕ стай сомы. Фӕлӕуу, цытӕ сты? Мины, о, Мины? точно. Астсӕдӕ стай мины. Цыппор Цыппар цытӕ сты? Ну, уыдон сомтӕ не сты. Сомтӕ сты? Сомтӕ, сомтӕ сӕ Цыппар фараст сомы не сты. О, федтай, сомтӕй сӕ куыд нымайӕм, федтай. Сомтӕй хорз у, фӕлӕ миллионтӕ куы нымайай, уӕд... Табуафси режиссертӕ Маринӕйы дарддӕры нымӕц кӕм и? Мӕнӕ мӕрдтӕ дӕ бахӕр. Ницы дзы зыны, ӕппындӕр миллиардтӕ, милуантӕ, минтӕ ӕмӕ ӕппынфӕстаг сомтӕ. Ӕртӕ сӕдӕйы Ӕртӕсӕдӕ. Ӕртӕсӕдӕ фараст миллиарды дыууӕ миллионы. Миллионы. Кысма. Цыппор, цыппар, фараст. Сӕдӕ. Мины. Цыппарсӕдӕ. Цыппарсӕдӕ. Цыппор. Цыппор. Фараст. Фараст мины. Сӕдӕ нудӕс. О, фӕтыхыл стӕм. Тыххӕй фыдӕй. Артур мӕнмӕ гӕсгӕ кӕйдӕр нымӕцты хуыздӕр зоны йӕхиуӕттӕй. Дарддӕр Артуры нымӕц ма нын равдисут. Кӕронбӕттӕн нымӕц ма нӕй? Мӕнӕ сенсон дын у. Федтай? Цыппар миллион. Зӕгъӕм, дӕ цӕстыл та дзы сомтӕ фӕстейы цыма фысти афтӕ. Фондз мины. Куыд, куыд, куыд? Цыппар милуаны фехъуыстам дарддӕр. Ӕхсӕзсӕдӕй. Загъта йӕ ӕхсӕзсӕдӕ. А, загъта. Загъта, ӕхсӕзсӕдӕ ӕхсай фондз загъта. Ӕхсӕз мӕ ӕхсай фондз. Ӕхсӕзсӕдӕй. Цыппор. Цӕмӕн дӕхицӕн ахӕм ныллӕг аргъ кӕныс? 400 хуыздӕр куы уӕд цыппорӕй цӕмӕ райдайыс? 400, цыппор, цыппар. Бауром. Мины, нӕ? На, кӕдӕм фӕнды ма, фӕнды ма. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны нымӕц Маринӕйӕн табуафси. Мӕнӕйы. Мӕнӕ цы рӕсугъд у. Фондзсӕдӕй фондз мины. О. Авдсӕдӕй ӕвдайртӕ. Федтай, ацы конкурсы фӕстӕ мӕ ныхас ӕппындӕр ницы ндавы, кӕмӕ байхъусӕм, уый нын ис. Табуафси. Бузныг, Юра, ермам Нӕ ерысдзаутӕ цалынмӕ атох кодтой ацы нымӕцтимӕ, уӕд мӕм иу хъуыды рцыдис. Ныр афтӕ куы бакӕнис, мӕнӕ ацы ерысы кӕддӕриддӕр иу иу ахӕм хӕслӕвӕрд куы уаид, ӕцӕгӕй мӕнӕ ахӕм нымӕцтӕ, нымӕцтӕ. Рагацау-иу ӕй куыд зоной архайджытӕ, мӕ рагацау куы цӕттӕ кӕной, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый ӕвзӕр нӕ уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ кӕсын, ӕмӕ ирон ӕвзаг. Сафы йӕ ӕнӕхъӕн стыр хай нымӕцонтӕ. Нал сӕ пайда кӕнӕм, уый хорз нӕу. Дыууӕ хатты мардӕн куы рбацӕуӕм, уӕд сӕ тынг хорз Ӕнӕмӕнг сӕ базондзыстут. Абон та уал уын фӕйнӕ иу балы. Ага. Иумӕйаг хыгъд. Артур, фӕхудинаг стӕм. Уӕдӕ афтӕ. Уымӕ скӕнӕм, Маринӕ. Уӕдӕ афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы хъуыды загътай, уый ныффидар кӕнӕм. Дардмӕ, дардмӕ ма цӕмӕ хӕссӕм. Ӕз ӕмӕ ды схъӕлӕс кодтам, дыууӕ ӕмӕ ныффидар кодтам. Мах та ныртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, ма цы фӕут, ис ма нӕм цымыдисаг ерыстӕ. Фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ, нӕ архайджытӕ дӕр ам сӕ дон дӕр цыма нызт фӕвӕййы. Афтӕ мӕм кӕсы ӕмӕ мӕм уый хорзы нысан кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, цӕуылдӕр сӕхимидӕг тыхсынц, ӕмӕ уый хорз у, сӕ туг цырын кӕнын райдыдта. Ӕмӕ цӕмӕй ма баурома ныртӕккӕ уыцы туг, уый тыххӕй сын мах ӕрхъуыды кодтам ноджыдӕр ма иу хӕслӕвӕрд. Цы у? Ӕртӕккӕ уын ӕз цавӕрдӕр фӕрстытӕ уӕ размӕ рахӕсдзынӕн. Куыд фӕзӕгъынц, хынцфарст, мӕнӕ хӕй цы у, мӕнӕ хӕй цы у, мӕнӕ хӕй цы у. Зын уӕм ма фӕкӕсӕд, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ сӕ мӕнӕ хъуамӕ бамбарын кӕнат, цавӕр ӕмбарынӕдтӕ уӕ агурдзынӕн, уыдон. Кӕд мын дӕнцӕгтӕ рхӕссат, цӕмӕй уӕ бафӕрсон, уыдонӕн, уӕд уын уӕ дзуапп, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ банымайдзыстӕм. Ацы хатт Артурӕн фӕтӕригъӕд кӕндзыстӕм ӕмӕ уал райдайдзыстӕм Маринӕйӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы ӕртӕккӕ уын цавӕрдӕр лингвистикон терминтӕ уӕ размӕ рахӕсдзынӕн. Сымах мын цы хъуамӕ зӕгъат, уыдон цы сты, уый. Кӕд мын дӕнцӕджытӕ рхӕссат, уӕддӕр уын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕ дзуапп банымайдзыстӕм. Хорз. Маринӕ, дӕ хорзӕхӕй, цы сты амонимтӕ? Амонимтӕ Дӕнцӕг у дӕ бон ӕрхӕссын? Тӕккӕ. Зӕгъӕм, хид. Хид? Цӕмӕ дӕм афтӕ фӕкаст? Хид цы у? Хид цы у? Доны сӕрты хид. Иннӕ та? Иннӕ та Адӕймаг, Адӕймаг схиди. О, схиди. Уымӕ гӕсгӕ мах ӕрцӕудзыстӕм. Фыст ӕрцӕуы иухуызон, нӕ? О, о, о. Ныхас? Дзургӕ дӕр сӕ иухуызон кӕнынц, фӕлӕ сӕ нысаниуӕг у фӕйнӕхуызон. Дзуапп радтай. Артур, цы сты сонорон ӕмхъӕлӕсонтӕ? Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, дамгъӕтӕ. Дамгъӕтӕ? Кӕцытӕ зарӕджы аивазӕн дӕр ис. Аха, аивады кусӕг дын уый ма зӕгъа, нӕ? Зӕгъӕм. Ӕвӕццӕгӕн дамгъӕ р. Ага. Кӕцы ис даргъ аивазӕн. Ага. Ӕвӕццӕгӕн дамгъӕ Гӕнӕн ис ӕмӕ нын сӕ Л. Айваз-ма. На, на цӕуы, нӕ? Ма йыл фтау, хъӕлӕсон. Хъӕлӕсон ма фтау, нӕ? О, афтӕ ивазынц. Фӕлӕ афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры, ӕвӕццӕгӕн дзуапп нымад ӕрцӕудзӕн, нӕ? Ӕрцӕудзӕн. Дӕнцӕг ын кӕд ӕрхаста, уӕд дарддӕр фӕстӕмӕ здӕхӕм Маринӕмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Маринӕ, цы сты архаизмтӕ? Феххуыс ын кӕнӕм. Маринӕ, уыдон сты, кӕмӕй нал пайда кӕнынц, чи базӕронд, ахӕм дзырдтӕ. Зӕгъӕм, мӕ цӕмӕ зӕгъӕм, табуафси, нӕ тӕрхонгӕнӕг, дӕхӕдӕг ма нын исты дӕнцӕг зӕгъ архаизмӕн. Зӕгъӕм, уӕлӕдарӕсӕй бирӕтӕ систы архаизмтӕ, нал сӕ дарынц ӕрчъитӕ. Ӕрчъитӕ. Зӕгъӕм, нал сӕ пайда кӕнынц уыцы ныхӕстӕй, уымӕн сты ныртӕккӕ. Куырӕт дӕр ма ӕрмӕстдӕр мӕнӕ фольклорон ансамбльты дарынц, куырӕт ӕндӕрӕй нал дарынц. О, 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 архаизмтӕ. Дарддӕр, Артур, дзӕбӕхтӕ? Иттӕг хорз. Гайддӕр ма. Цы у диалект? Диалектӕй та куыд зӕгъӕм, дӕнцӕг нын Ирӕй бамб Ирӕй Иу взаджы Цы? Фӕзоны йӕ. Цы? Фӕзоны йӕ. Фӕхӕстӕг ӕм кӕны. Фӕтӕвди хабар. Куыдӕй зӕгъон? Иу взаджы Дӕнцӕг нын ӕрхӕсс. Хуызтӕ? Хуызтӕ, о. Нымайӕм ӕй? Донцог нӕм ӕрхаста. Дӕнцӕгмӕ ма Ирон ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ диалект ис. О. Дыгурон, къуыдайраг. Фӕлӕу. Дыгурон ӕмӕ Ирон? О. Къуыдайраг та цы у? Мыстам къахта ӕмӕ гӕдыйы сӕр? Мыс къахта, фӕлӕ цы Дӕхӕдӕг дӕхицӕн акъахтай? Къуыдайраг та цы у? Къахта Юро, фӕлӕ къуыдайраг ныртӕккӕ нымад у наукӕйы ныхасыздӕхтыл, фӕлӕ ис ахӕм хъуыды дӕр, ӕмӕ, дам, хицӕн диалект у. Чи зоны, ӕмӕ Дзиццойты Юрийы наукон куыстытӕ бакасти Артур. Ома ма тыхсын кӕнон. Йемӕ хорз уыд, къуыдайраг дӕр афтӕ фӕуӕд, диалект фӕуӕд. Дарддӕр. Уый диалект нӕу? Ныхасыздӕхт. Уый. Къотъри бамбарын кодта, цы у. Марина, дарддӕр дӕумӕ ӕрцыдис рад ӕмӕ табуафси, цы у цавд? Мӕнмӕ уыцы зын фарстатӕ цӕмӕ ӕрхауынц? Зын у? Диалект мӕнмӕ цӕуылнӕ ӕрхауди? Зӕй радзырдтай. Мӕртӕккӕ дыккаг фарст Артурмӕ цы уыдзӕн, уый куы зонис. Нӕ йӕ зонын. Нӕ йӕ зоныс. Зӕгъӕм, мӕнӕ цавӕрдӕр дзырд фыстӕй мӕ лолей мын ахӕм цавӕрдӕр дамгъӕйы сӕрмӕ. Уый цы у? А, ома йӕ фӕхъӕбӕр кӕнын? Мӕнӕ, зӕгъӕм, фысгӕ дзы цавӕрдӕр гыццыл хахха кӕнынц. Уый цы у? Уый хуыйны афтӕ? О, о, уырыссагау мӕм нӕй зӕгъ. Ударение? О, о, цавды нысан. Ныр ӕй бахъуыды кӕндзынӕн. Ӕгайтдӕр ма. Нӕ программӕйӕн цы нысаниуӕг и, уый дӕр фембӕрстай, нӕ ахуыр дӕр ма кӕнӕм. Артур, хӕрӕй куы нӕ базонай, уӕд цы хъавыс? Цы у мивдисӕг? Йӕ ном йӕ уӕлӕ. Марина, ир цы ми кӕныс? На, раст хъуыды кӕныс, раст хъуыды кӕныс, раст хъуыды кӕныс. Дӕнцӕг? Дӕнцӕг, зӕгъӕм. Мӕнӕ хер цы кусыс? Лӕууын. Лӕууыс. Мӕнмӕ гӕсгӕ та тыхсыс. Нуазын. Нуазыс? Тыхсгӕ дӕр кӕнын. Тыхсгӕ дӕр кӕныс. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕстаг фарст Маринӕмӕ. Марина цы у эсперанто? Итальянаг ном. Раст хъуыды кӕны. Ага, раст ӕй ахсы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ кӕдӕмдӕр цыма йӕхи асайдзӕн. Вот таманы. Вот тама рӕстфӕндагыл ацыдис нӕ вӕййы. Ӕцӕй Марина? Дӕнцӕг ам нӕ зӕгъдзынӕ, уымӕн мӕ... Нӕ зӕгъдзӕн. Нӕ зӕгъдзӕн, уымӕн ӕмӕ куыд ӕй хъуамӕ зӕгъай, уый мӕ сӕр нӕ ахсы. Ам хъӕуы комкоммӕ дзуапп. Кӕд ыл дзурын райдайа? Кӕд ыл дзурын... Ага, кӕс-ма, нӕ тӕрхонгӕнӕг дын, нӕ тӕрхонгӕнӕг дын цыдӕр куыддӕр ӕгъдауӕй ӕххуыс кӕны, кӕд дӕм ыл дзурын райдайа, кӕс-ма. Грамм дӕр нӕ? Ага. Уӕдӕ уӕд уый ӕвзаг у. Ӕвзаг у, о, фӕлӕ, фӕлӕ у ахӕм ӕвзаг ӕмӕ хъуыды кӕй ӕркодтой, ӕрдзы нӕ уыди. Ӕрхъуыды йӕ кодтой, цӕмӕй бирӕ хабӕртты тыххӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбарой. Цӕй, ӕвӕццӕгӕн, кӕронбӕттӕн скӕнӕм ацы конкурсӕн ӕмӕ байхъусӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ. Цы зӕгъа, уый йӕм разындзӕни, уӕртӕ йӕ фыссӕнгарз дӕр цыдӕртӕ фыссы. Фӕйнӕ иу дӕр нӕм не рхаудзӕн. Разындзӕнис, кӕцы камерӕмӕ Кӕцы камерӕ у? Кӕцы камерӕмӕ ис, уымӕн ацы камерӕ. Фыццаджыдӕр уал зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Сомы кӕнын ард хӕрын, мӕнӕ ацы хӕслӕвӕрдтӕ ӕз кӕй не рхъуыды кодтон, уый тыххӕй. Уыдон иууылдӕр уыдысты Юрӕйы сфӕлдыстад. Иунӕгмӕ дӕр дзы ӕз бар ницы дарын. Мӕнӕ афтӕ бадын мӕхицӕн ӕмӕ цин кӕнын, мӕнӕ ам кӕй бадын, уым кӕй нӕ лӕууын, уый тыххӕй. Скъолайы, дам, цыдӕртӕ ахуыр кодта, ӕз дӕр ахуыр кодтон, мӕ ныртӕккӕ уым куы слӕууын, ӕмӕ мӕмӕ дӕр-иу уыдис музыкӕйы уроктӕ. Мӕ ныртӕккӕ музыкалон терминтӕ Юра фӕрсын куы райдаид, уӕд ӕз афтӕ стыхсин, афтӕ, ну, мӕ студийы дон ӕппындӕр не сфаг уаид. Фӕлӕ фӕстиуджытӕ... сӕрыл хӕцы. Хӕцын, хӕцын, Юра. Уӕддӕр дӕнцӕгтӕ кӕй ӕрхастой, хорз. Афтӕ рауадис, ӕмӕ ацы хатт ацы ерысы дзуапп фылдӕр лӕвӕрдта Артур. Ага. Уый та Уый размӕ иумӕйаг хыгъд уыдис 5-4, разӕй уыди Марина. Ныр та хыгъд сси ӕмхуызон, уымӕн ӕмӕ Маринӕйӕн иу балл бафтыдтон ӕмӕ ӕхсӕз, Артурӕн бафтыдтон дыууӕ баллы ӕмӕ иумӕйагӕй ӕхсӕз-ӕхсӕз. Федтай, Артур? Кӕс-ма, кӕс-ма, хъазты кӕронмӕ цавӕрдӕр, цавӕрдӕр тых рацахста ӕмӕ йыл фидар хӕцы. Фӕлӕ махмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ӕнцон хӕслӕвӕрд у. Цы у, уый та ныртӕккӕ гыццыл фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн. Телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕй курӕг стӕм. Фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм ацы студимӕ, ма нӕ ныууадзут иунӕгӕй. Бузныг ацы сахатмӕ немӕ кӕй стут, уый тыххӕй. Баззадис ма нын иу хӕслӕвӕрд, мӕнмӕ гӕсгӕ у хӕрзӕнцон, ӕмӕ ӕртӕккӕ йемӕ куыд сарӕхсдзысты нӕ архайджытӕ, уый фендзыстӕм. Кӕмӕй райдайӕм? Уӕхӕдӕг ӕй зӕгъут. Нал уӕндынц мӕгуыр сӕ бон, нал уӕндынц. Давай. Марина, цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Лӕмбынӕг мӕм хъус, Артур, ды дӕр. Ӕртӕккӕ уӕ хъӕуы цавӕрдӕр цӕрӕгойты, цавӕрдӕр зайӕгойты нӕмттӕ зӕгъын, цы уӕ фӕнды, уый, фӕлӕ уыцы ном, ном цы дамгъӕйыл фӕуа, кӕройнаг дамгъӕ цы уа, уыцы дамгъӕйӕ хъуамӕ райдайа дӕ ныхмӕлӕууӕг цы зӕгъа, уыцы цӕрӕгой кӕнӕ зайӕгойы ном. Кӕмӕй райдайӕм? Мӕнӕй райдайӕм. Аха, цавӕрдӕр дзырд ӕрхъуыды кодта, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Табуафси, Марина, хъусӕм дӕм. Бӕх. Бӕх. Хӕрӕг. Ӕз ын ӕрхъуыды кодтон. Гогыз. Нӕ телекомпанимӕ фӕкӕсыс? Уды. Иом къуымы Заз бӕлас. Бӕлас цы нал хъӕуы, зазӕй не уадзы. Афтӕ нӕ загътай зайӕгойты дӕр. Зайӕгойты. Хорз. Марина зӕгъӕд. На телекомпанимӕ фӕкӕсыс? Мӕнӕ дзы гомӕ афтӕ тигъыл экраны тигъыл иу цавӕрдӕр. Уый самоны. Ӕртӕхы апрелы мӕй, хуымгӕнӕны мӕй уыцы маргъ, зӕгъӕм, ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ Зарджытӕ дӕр куы фӕкӕнынц. Уымӕй фылдӕр зарджытӕ никӕуыл кӕнынц. Зӕрват. О, о. Ер ёмӕн кай. О. Мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзурмӕ та хӕдзарон маргъ уыдзӕн. Кӕд мӕргъты кой кӕныс, уӕд ха. Бирӕ ма дзы ноджыдӕр. Гогызы фарсмӕ ма дзы стыр вӕрӕм. Кенгуру ма зӕгъ. Уымӕ карк цӕрот, Марина, ха? Мӕргътӕй цӕрӕгойтӕм кӕнӕ зайӕгойтӕм хиз, ӕвӕццӕгӕн, Марина. Адӕймаджы уымӕй фылдӕр куы ничи уарзы. Куыдз. Куыдз. Дзы, нӕ? Дзы кӕнӕ зы, кӕнӕ ды дӕр фӕуӕд, ха. Кӕд гӕнӕн нал и. О. Зедыр. О, о, о. Ӕвӕццӕгӕн бауромын афон у, фӕлӕ мын тынг зын зӕгъӕн у мӕхицӕн дӕр ӕртӕккӕ ацы ерысы чи фӕуӕлахиз. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕуӕлахиз и хӕлардзинады Юра. Афтӕ та у? Уымӕ афтӕ у. Ӕмӕ ма кӕд уыдис, мӕнӕ ӕртӕккӕ сси афтӕ. А, уый размӕ. Уый размӕ хъӕзтыты дӕр ма Уый размӕ ерысы, цыппӕрӕм ерысы. Ныр дӕр афтӕ у, уымӕн ӕмӕ Марина бӕхӕй райдыдта, Артур Зедырӕй фӕцис. Нӕ фӕкъуыхцы сты. Нӕ фӕкъуыхцы сты. Сӕ иумӕйаг хыгъд? Сӕ иумӕйаг хыгъд 8 ӕмӕ 8. 8 ӕмӕ 8 уый та амоны ӕмӕ стӕм хӕрӕгсасты уацары та ногӕй. О, бузныг уын, Марина, Артур, абон немӕ кӕй уыдыстут, айзӕр нын уӕ зонындзинӕдтӕ кӕй нӕ бавгъау кодтат, уый тыххӕй. Фӕлӕ цы зӕгъинаг дӕн, иугӕр аивады кусут, уӕд мӕ нӕ фӕнды ӕмӕ афтӕ хуымӕтӕг цыдӕй ацӕуат. Цӕуыл дзурын, уый бамбӕрстат? Уӕдӕ. Эмӕ ма уӕдӕ цӕмӕ уромӕм? Эмӕ ма цӕмӕ уромӕм? Уӕдӕ табуафси. Табуафси ныртӕккӕ Хуытыгаты Маринӕ ӕмӕ Джимиты Артур сымахӕн бахай кӕндзысты сӕ курдиаты тыххӕй. Кӕсӕм сӕм. Мах та уал уын зӕгъӕм хӕрзизӕр ӕмӕ кӕддӕриддӕр уӕ зӕрдыл дарут, адӕймагӕн йӕ сӕры пайдайаг хъуыдытӕ куы фӕзыны, уӕд хъуамӕ ӕппындӕр йӕ дзыхыл макуы хӕца. Бауырнӕд уӕ хорз чызджытӕ Говидӕн къуырмадӕн, уымӕн ӕмӕ абоны онг бинонджын нӕма дӕн. Цӕй цы худут чызджытӕ, саутӕ буртӕ мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, Стъалытӕ зӕххы стӕн, иууылдӕр дзӕбӕх стут. Стъалытӕ зӕххы стӕн, чи рцӕудзӕн мӕ талынг уатмӕ, чи йӕ срухс кӕндзӕни, къул сӕрӕй цыма мӕ номыл цавӕр чызг лӕудзӕни. Цӕй цы худут чызджытӕ, саутӕ, буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕн, иууылдӕр дзӕбӕх. Дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххыстӕн.